Við ætlum að fara hérna yfir vinnuumhverfið í Revit, almennt umhverfið í Revit, verkvaralistan, skoðum allt mótor og skjá og View-skólar Zoom og flokku tegninga. Þegar búið að ná í Reviti þá birtist, og þau opnaði fyrir skipti, þá birtist þetta svona. Hérna eru annars vegar pródús eða verkefni sjálf sem við ætlum að vinna með, og síðan hérna fjölskyldu, það svona auka hluti sem við setjum inn í Reviti. Við förum svo dýpra í það þegar svona lengra draugur. Einnig vil ég benda á að hérna er þetta að opna kennslumyndbönd og linka inn á Autodesk. Svo opnað hérna. Og þá eru hérna myndbönd og annað sem að þið getið skoðað líka. En við ætlum að sýna ykkur hérna hvernig þetta funkar. Við ætlum að opna þetta hérna. Ég held að þið séu flest með þetta hérna þegar þið downloadið módelið. Þá opnast svona, þá opnast hérna, þetta alveg teikniblað sem opnast hérna fyrst. Ég sá það hérna niðri. Hérna eru sheet, hérna eru Product browsergluggi og hérna properties. Þannig að ég veit að þetta virkar svolítið svona mikið. Ég ætla svona aðeins að renna í gegnum þetta þannig að þegar þið bara að vinna með verkefnið, vinna í módelinu, og þá svona þekki ég svona helstu atriðin. Hérna í Product browsernum, byrjum þar. Þá sjáum við hæðir. Við munum búa þetta til, við munum nefna þetta, alltaf íslensku. Og hérna sjáum við floor plans, 3D view og elevation sem ásýndir, snið og það fyrir líka þannig. Og þetta, þegar við ferum að vinna með módelið, þá fer þetta að birta smátt og smátt hjá okkur. Hérna sjáum við fyrstu hæðina og hérna sjáum við það er búið að búa til einhver legend, lita legend, og kannski við vinnum kannski með við sjáum til. Við sjáum hérna húsgögn sem er búið að staðsetja inn í módelið. Við sjáum það er búið að út úr room tags til þess að merkja herbergisstærðir og nefnaður. Hérna niðri, þá hérna getum við breytt skölun og tegningu. Þessi hérna er sett upp 1:100 og við munum síðan vinna með þetta. Aðalatriðið eru hjá okkur 1:100, þannig að við notum það svolítið mikið. Og svo er þetta að stilla hérna mismunandi fínleika á teikningunni. Ég sjá þetta með að við með þetta í kors, og þá sjáum við ekki hvernig veggirnir eru uppið, en leiðum við út á medium og þá sjáum við svona dýpra. Þetta birtast ýmsir hlutir nána fyrir til hvort sem er medium eða fine eða kors. Síðan er hérna visual style, við notum mest hit inline, þá fáum við þetta svona hvítar teikningar, svona bara hefðbundnar teikningar. Og svo eru fleiri teikningar hérna, sólin, kveikja skuggum og svona, og crop view. Crop view virkar þannig að við getum kveikt hérna á sjókroppinu, svo það sjáum við hérna einhvern ramma. Og hann er þetta að breyta og stækka. Svona. Og þið sjáum að hann sker hérna teikninguna eftir hvað hann hættir. Og við getum kveikt og slögt á hvort hann sé að kroppa viewið bara yfir höfuð eða ekki. En þetta notum við náttúrulega til þess að svona forma svolítið það sem við viljum að birtist á teikningunni. Þið sjáðu hérna uppi, hérna byrjum við þessum R-ið hérna. Ef við smellum þetta R, eða sett fæl hérna fyrir neðan R-ið. Þá sjáðu hérna, þarna fáum við möguleikann á því hvernig við gerum new verkefni og opnum eldri verkefni, vistum þau, save as, og hvernig við exportum þau. Og prent. Þannig að við getum horft á þennan fæl hérna undir stóra-R-inu, sem er í hvers getur sem ætla að opna nýtt eða koma verkefninu frá okkur, og þá farið þið hérna í R-ið eða fæl undir R-inu. Með hliðina því eru þessi síðan flýtinappar, við köllum þetta svona quick access bar. Og sjáum við hérna er save og það er undo-takkin hérna. Ég geti bakkað með það sem þið getur svo skemmur lítið svona pílu við hliðina, þá listið upp hérna hvað er búin að vera að gera. Og þið getur undoað mikið í einu eða viljið. Þetta er svona. Og hérna er líka prentun og það er málsetning og það er sett málband og svo málsetning
á dag og textur. Þetta svona helstu skipanir og þið getið alltaf einfaldlega bætt við ef við eitthvað sem þið viljið nota mjög oft þá getum við bætt við þarna listanum og það gert með bara hægrismellið á hérna add to quick access og þá birtist hann hérna uppi svo hérna til dæmis veggjaskipunin Já, ég sjáu hérna að þetta skipt niður eftir flokkum hérna, bild til dæmis fyrir arkitektur megin hluta bygginguna og circulation umhverfi og svo texti, mótulegin og það fann í góðunum og þetta svolítið hort á þetta hérna arkitektur, það svona megin hlutanir og burðarþolið, sérstaklega stál, byggingin system, svolítið loftræsting og pípur og rafmagn og svo framlöku, þannig alltaf og síðan annotate hérna, þá erum við þar sem við erum að setja texta og málsetningar og þess að þar og tákn. Þannig að við byrjum hérna mestmægnis í arkitektur og þið sjáu að þetta er skipt niður hérna eftir tap hérna niðri og síðan getum við smellt á ef við rennið músinni svona að og sjáu svona þá koma skýringar, þá koma líka þessi flýtihnappar að þeir sem hafa verið inna í teikniforritunum vilja nota flýtihnappa og það til dæmis í þessu hérna þá stendur svona DR fyrir door og þá sláum við bara DR á lyklaborðinu og enter og þá eru kveiknar á hurðarskipuninni. Einnig það sem að gera þetta þegar þið farið til dæmis í veggjaskipunina hérna, kveikja á henni, þá sjáum þá kveiknar á þessum hérna bara hérna. Þessi hérna bara, hann sýnir stillingar sem þau geta haft eins og til dæmis veggjum hérna, þau segir hérna hvar hann verður staðsettur eitthvað vilja og það stendur hérna location line að hann sé á level 1 eða fyrstu hæð og svo segir hérna hann ná upp einhver ákveðin hæð og svona þetta, svo vitum við escape þess að losna á skipunni og svo breytir þetta að fara í gluggana, þá fáum við aðra möguleika skiljið rúm og úðurheng og fleis þannig að þessi hérna stilling hérna, svo vitum við bara escape til að losna út úr skipunni nei, fyrirgefðu komin inn í edit hann cancel og þannig að það opnast upp svolítið stillingarna leið og ítið á eitthvað og þá opnast stillingarnar sem að við eiga í viðkomandi byggingarhluta og sjáðu hérna uppi, þetta er svolítið mikið þá sjáðu hérna, þessi hérna eins og núna erum við stattir inn í að búa til stiga sem dæmi og við verðum bara fastir inn í þessu, við komum ekkert út úr þessu nema að klára við erum ykkur edit mode og við erum fastir hérna, þau sjáu svolítið ef við erum í öðrum og þau sjáu þetta er allt óvirkt þá er þessi hérna samt þá grænn og þá sjáu við erum fastir inn í því að búa til stigan það er eins hérna niðri þegar eins og þeir sem að þekki átakandi ef við skoðum hérna neðst niðri þá eru þetta property að skipanlínan er hérna niðri hún segir okkur stundum hvað hún vill gera næst með viðkomandi skipan síðan er hérna til hliðar sjáum við rennum músina hérna og þá highlightast hérna svona viewbar eða þannig og hérna ef við smellið á litlu pílunum sem fyrir neðan þá sjáum við að það er að fá zoom recession, þetta er zoomið zoom to fit, zoom all to fit og zoom seat side og smellið á línuna hérna niður zoom all to fit þá zoomar hún bara inn á allt sem allt er 100% inn í stöðunni og þau getur farið líka í hérna zoom direction og þá einfaldlega gera þetta svona og þá zoomar hún svo hérna og svo þetta hefur líka áhrif á svo hérna niður á sköluna ef við farið í sköluna og þetta er 1/100 núna og við 1/50 þannig
að passa ykkur á því að þá fer textastarðin og allt á stað, en við segjum aftur hérna zoom all til fit svona, og þá fyllir hún sjáinu, svo getum við fara aftur tilbaka og segja hérna previous pan zoom, þá fer hann aftur í gömlu stillinguna sem voru áður, og hún getur hoppa fram og tilbaka í þessu. Síðan aftur á móti ef við varum í 3D viewinu, við myndum smella hérna á default 3D view hérna uppi, svona, og þá aftur á móti fáum við stillingu hérna líka, hérna fáum við kúbin sem við getum snúið okkur í kringum húsið, horft beint á það, beint á hlið eða beint á toppinn eða í ísómyndarinn, og eins að við haldið inn í shift-takkan fyrir ofan kontrolltakkan og ítið á skrollið á músinni, haldið skrolltakkan niður og þá getum við snúið okkur svona hringinn, og default þetta þannig að þetta er hérna einhver miðjupunktur í verkefninu, við sjáum þetta ekki núna, en þið getið að við veljið til dæmis að við ætlum að snúa til að skoða handriðið, við getum að smellið á handriðið og þá verður handriðið miðpunkturinn, svo snúið okkur þar ekki. Ef það er ekki valið, þá snýr hún sér sennilega miðjun á húsinu og getur svolítið vont að finna hluti. Properties glugginn, Properties browserinn og Properties glugginn hérna, þetta er svona default stillingin, eða staðsetningin á hann. Þið getið fært á til og hérna, það er minkað og stækkað sko allir einu, svona. Ef við sjáum það ekki, þá getum við farið hérna í view flipan hérna og user interface og alltaf gott að séu gjöruglega haka við á hérna. Properties browserinn og Properties á lágmarki. Og svona til þess að hafa alveg hreinu að við notum músina skrolltakkan til að zooma okkur inn og út, og ef við haldið inn í skrolltakkanum þá getum við zoomað okkur eða sett dregið teikninguna beint upp, beint niður. Þannig að þið sjáu líka hérna eru tab 2019 kemur þetta svona, þá eru tapar hérna, getur við hoppað á milli öll á milliteikningana, og svo er líka til í view hérna og við notum þessar tile views hérna, við getum ágætt þegar við erum alltaf með margar teikningar opnar, við erum að vinna kannski í 2 teikningum einu, það getur öðrulega slögt á þessu hérna, fara aftur í tile views og þá stillast þessu svona hlið, og þau sjáið að við förum inn í 3D og ég ætla að velja til að hérna gluggan. Svo, já nei, við erum með grunnmyndin á fyrstu hérna, þannig að ég veit gluggan hérna niðri sem dæmi, að þá já, þarna kemur þetta, þetta er svo lítið, það sá þetta ekki. Þá highlighta sjáum við hérna, ég er með innréttinguna valda og þá er hún orðin blá líka grunnmyndinu, þannig að þetta er kraftinu, þið getur hort á þetta sem við erum að vinna í þessu þrívíddarheimi, en í súlunni. Við erum að vinna í þessu þrívíddarheimi og allt sem við gerum einu viewi hefur áhrif á allt sem við gerum annar staðar. Þegar í raun og veru erum við að byggja þrívíddarmódel og þú getur hort á þessar teikningar og grunnmyndina. Þetta er bara svo sirka myndavélin af sama verkefninu. Eitt sem aðrið í viðbót, það er þessi hérna, Thin Lines. Við getum stillt kveiki á Thin Lines, þá sjáum við raun og veru ekki línutvítinnar, en það verður miklu þægilegra að vinna með þetta. Þannig að passa ykkur á því, erum við hérna slökkva á þessu, þá er þetta eins og þetta lítur út ef við prentið út teikningar. Þá sjáum við línutvítur á hana. Þannig að Thin Lines ágætt að maður að vinna með þetta, en slökkva á þetta og sjá þetta hvernig þetta lítur út á endanlegri teikningu. Ég vona að þetta hjálpa ykkur aðeins og þið getið þá svona þægilega fyrir ykkur að vinna þá í umhverfinu. Þannig að þetta dregur, en við förum alltaf dýpra í þetta í hverju atriði sem við förum yfir.